Азвек. Бахтер. Айханым. Аяна. Мархабат. Перизат. Асқар. Нурсултан. Торкат. Досан. Джаз. Амир. Ақжол. Султан Махмуд. Олжас. Ернур. Нуржан. Балтақтың орнына ракетке мүжетін боласың кейін, иә. Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина биылғы жылы қандай үлкен дулыға турнирін жеңіп алды. Енді жеңіп алғанын бәріміз естідік, жаңалықтардан көрдік. Көз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл. Уимблдон. Уимблдон. А, Уимблдон. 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 Уимблдон, наверное. Уимблдон. Орысша, қазақша білмеймін, бірақ орысша ол шлем. Шлем, сему, голова. Или Марон Гросса ма, сондай бір нәрсе. Там есть ресторан Марон Гросса. Турнир аты Уимблдон. Үлкен дулыға сериясына қанша турнир кіреді? Төрт. Мен плохо на казахском. Қазақша сөйлеңдер. Төрт. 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 Дұрыс. Оны өтірік айтпай қойын білмегендіктен. Четыре. Их было четверо, четыре пацана. Төрт. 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 Балшық, құм және кірпіш немесе тас чиптерінен тұратын корттың жабыны қалай аталады? Басқасы жоқ па? Нет. Топырақ. Топырақ. Молодец. Маман емеспін, даже примерно. Я знаю кому. Кому? Настя. Настя, не говори. Нету ответа. Джай Грунт. Не, блин. Шишу! Топрак? Топрак? Топрак! Дурус! Кумнан тратан, топрак, па? Топрак оф зе лайн! Астана Оупен, алғашқы турнирі қай жылы өтті? Айта зазы бір жылы, білмеймін ма? 2002. 2002. Жоқ, Жакович келген кезде ма? Или 11, либо 13, 2001 болу керек. 12? 2012. А, жырмада ма? 2008. Астана Олимпиан турнирі 2000, қателеспесем, 2020. А ты хорош. Ты хорош. Ты хорош. Ты хорош. Ты хорош сегодня. Теннис добының сырты қандай материалмен жабылған? Жібек. No, God! No, God, please, no! No! Немен жабылған ол? Киізбен. Сынағым берек, мұна аяғы не етпетсін, я. Біздің пронесістеріміз үлкен жетсе жете версін, осындай үлкен Уимблдон турнирдің көбірек қатысып, додаларда мәрелер жеңіске жете версін. Алға, Қазақстан!